kakinya, masih mundur sedikit menyisakan Bayer, tapi stoknya begitu menyakitkan. Hanya saja lebih di depan berbeda. Wey, Satya pun down. Satu untuk satu sejauh ini, tapi blessing duet dikeluarkan oleh Skylar. Begitu baiknya untuk focus lang pala sila sa pagkuha dun sa Mr. Rick sa gitna. Rimar with the send up. At kaya deliver ay nabaliktad ni Kelra. The gold standard is doing it. Magawa yung massive. ng Twisted Minds, nakahanap ng dalawa! Oy, bubog na kuha din ang... Oh! Dalawa tinamaan at sa More than 4 versus 4 ang mangyayari dito na magiging 5v4 na dahil si Onay buhay na. okay, pinuforce nila yung mga dashes dito Kiko! ni King. Oh my Kung goodness. siya ay Shot. mabibigyan dito ng Twisted Minds, wala ang jungler for the next 35 No way, no way. seconds. Pero nakakabawi Oh! si Sabero. Tamang sipa. Ito, nakapunto Ryota, hindi kakabit ang kanyang Dark Wave at mukhang itutuloy na nga ata nila yung Lord, hindi! Oy! Uy, walang retrihan na magaganap. Meron doon yung Blazing Duet at si Sabero ang pinupuruan nila. Wow! Yan si Upper iniligtas ito si Sabero. At dito na dito ang Onyx Philippines na kumuha pero gitna ang napipan ng Twisted and ang Lord dito. Saya yang pasaran saya merupakan mujizat. Membalikan kanan di mana Kadera udah tidak lagi sama Force satu poin kill Kadera dapatkan kali ini membalikan kembali kanan Kadera dan berbalik Kadera versus Sai benar-benar sembunyi lihat mereka semua kebingungan untuk bisa menangkan Kadera dan bahkan Daryl sekaligus. Nah, ini udah mulai tahan nafas nih permainan dari Kadera karena Dairon udah mulai mendekat juga. Gila, lihat damage yang diberikan sama Force pun ke belakang dengan ada Rev tidak bisa terlalu kuat untuk belakang Riz hilang itu saja. Double kill Kadera. Make it belum mendapatkan dan terikat. Apa terapkan dan hilang Immortality para pasukan dari tim Aralkyu. Mereka harus mendapatkan make it, tapi Kadera versus everybody mencoba untuk bergoyang. Double kill, bagaimana triple kill dan bagaimana para pasukan dari tim Aralkyu. Mereka akan mendapatkan Kadera Immortality dan Toy. One final situation. Kadera self-survive. Shut down.